Nawi d acu i d-tewwi tɣamsa ass-akini n wass n 19 yunyu 2021, le 19 juin 2021, d acu i d-tewwi tɣamsa ɣef leqdicat i d-yettilin sya u sya, taɣamsa n waddal, la presse sportive. Donc, ad d-nawi surtout d acu i d-tewwi ɣef la JSK. Sin yeɣmisen akken nwulef, Le Buteur akked Compétition, nwala-d kra iǧurnanen nniḍen, meɛna ad ninsisti ɣef wikini, imi d wikini i d-yerran lwelha tameqqrant ɣef leqdic n la JSK. Donc, ad nwali di lmezwir d acu i d-yewwi Le Buteur. Akka d-tettwalim, à la une, ass-akini, les Kabyles, depuis hier à Yaoundé, l'opération commando commence. Voilà. La vaille, tout pour se qualifier en finale. Mellal, pas question de rater cette première tranche. D wakini i d la une n Le Buteur. Di tewriqin daxel, anda akka d-tettwalim dakini, wwin-d un entretien de Denis Lavagne, asleɣmay n la JSK, anda i d-yenna, bien sûr, yenna-d une sélection n wayen i d-yenna dakini, akka d-tettwalim, yenna-d belli imyuraren akini n Coton Sport, on les connaît, certes, mais eux aussi nous connaissent. On sait qu'on peut les battre, mais on a bien préparé ce rendez-vous. On aura encore deux séances à Yaoundé. On ne dit jamais deux sans trois, mais ça ne va pas être facile. Jouer à Yaoundé pourrait constituer un avantage. Nous souhaitons offrir un trophée aux supporters. D waki i d-yenna Denis Lavagne, ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi Le Buteur di tewriqin-ines n ddaxel. Di tama-s d Ɛibud Milud, akka i d-tettwalim dakini, akka d-tettwalim, i d-yewwi Le Buteur. Nous nous engageons à honorer les couleurs de la JSK et de l'Algérie. Nini kan belli imensi-nni i yexdem lwali n Tizi Uzzu i yimḍebbren akked imyuraren d le staff technique n la JSK, iɛǧeb-asen s waṭas i yimḍebbren n la JSK, ama akka t-id-yenna Ɛibud dakini, ama d Crif Mellal, mbeɛd mi ara t-id-nwali. D'ailleurs, Ɛibud, hata d acu i d-yenna, yenna-d: En mon nom personnel et au nom de toute la direction, j'adresse nos remerciements aux autorités locales, à leur tête le wali de Tizi Ouzou, pour la cérémonie organisée en l'honneur de toute l'équipe à la veille du départ au Cameroun. La JSK, qui est aujourd'hui sur tous les fronts, nécessite une attention particulière, notamment sur le plan financier. I d-yenna Ɛibud, akka t-id-twalim dakini, i t-id-yewwi Le Buteur. Di tama-s, Mass Crif Mellal, ula d netta yewwi-d awal ɣef wayakini, akka tettwalim dakini ɛla ḥsab Le Buteur, yenna-d: Pas question de rater le match à Yaoundé. U sin ɣer-s, ula d netta yewwi-d awal akini ɣef les autorités n la wilaya, yenna-d: Je tiens à exprimer tous nos remerciements au wali de Tizi Ouzou qui est en train de faire tout son possible pour nous aider. Je reconnais qu'il est animé d'une bonne volonté et nous a exprimé à maintes reprises sa disponibilité. Akka i d-yenna Crif Mellal ɛla ḥsab Le Buteur dima. Dima, Crif Mellal yewwi-d ɣef le contrat-nni de sponsoring akked Cosider i iɛeḍlen neɣ i iṭewlen, mazal ur stenyan ara. Yewwi-d awal fell-as, yenna-d: Je tiens à rappeler qu'à la JSK, nous attendons toujours la signature de la nouvelle convention avec l'entreprise Cosider. On nous a promis qu'on n'allait pas tarder à officialiser un nouveau contrat de sponsoring, mais à ce jour, on n'a rien vu se concrétiser. I d-yenna Crif Mellal, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Le Buteur. Voilà, d wakini i d-yewwi le buteur, l'essentiel ɣef la JSK, i d-newwi akkagi, nnas d lɛali ad teẓrem, wid i ɣ-d-ittabaɛen akkit. Compétition di tama-s, hat, à la une yewwi-d Coton Sport, JSK, la CAF a tranché, 10 000 Kabyles au 5 juillet. La JSK attend le OK du ministère de la Jeunesse et des Sports. Imi la CAF tesmeḥ bac akkenni ad ḥeḍren imsebɣiyen neɣ les supporters di les matchs akkenni n Coton Sport akked JSK. D acu kan, tella une nuance d tameqqrant, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ, ad yili tesmeḥ i les deux matchs 10 000 supporters. Mačči kul yiwen lmatch 10 000 supporters. Lmeɛna-s 5000 dihina di Yaoundé, 5000 daki di 5 juillet. L'explication la plus plausible, c'est-à-dire tin i igezmen, d takini, 5000 dihin, 5000 dakini, u diɣenni ma semḥent les autorités sanitaires n tmurt-nneɣ akked via le ministère de la Jeunesse et des Sports. Mu tsemmeḥ ara, ur yettɛedday ara. D waki kan, ilaq peut-être la nuance akini ilaq yiwen ad tt-id-yini. D'ailleurs, akka d-yettbin dakini le ministre de la Jeunesse et des Sports, ar tama Nassim Ben Abderrahmane, le DG de la JSK. Voilà, ula d nutni wwin-d la veille, ce sera un dur combat, plus difficile qu'à Garoua. Akka i t-id-wwin dakini. Voilà, donc, yettkemmil diɣenni deg wacu i d-yewwi dakini, donc, ɣef ttesriḥ akkenni i wen-id-nniɣ, la CAF dit oui pour 10 000 fans au 5 juillet. Les Kabyles attendent le OK du ministère de la Jeunesse et des Sports. Mi yecba-d Rebbi, ɣelṭen ṣṣḥab n compétition, mačči 10 000, 10 000 pour les deux matchs. Yecba-d Rebbi, ma ɣelṭeɣ, tant mieux, hein. Akken i axir, axir ad ɣelṭeɣ, ula, voilà. Lavagne yewwi-d dima, ɛla ḥsab compétition, yenna-d, ce sera un dur combat, plus difficile qu'à Garoua. Akka i t-id-yewwi, donc, compétition. Donc, d wakini i bɣiɣ ad d-nawi la revue de presse akini n wass-akini, wwin-d diɣenni la presse en général, tewwi-d ɣef tilɣuɣa sin les matchs iḍelli, Ɛin Mlila akked Constantine, terbeḥ Constantine 3 yiswiyen ɣer 2, ma d Nnehd akked Cclef xedment 1 yiswi ɣer wayeḍ. Ass-akini llan les matchs nniḍen, bien sûr, ad ilin akka tameddit akini, ad ilin tura i bdan akkagi, donc, ass-akini, d tilɣuɣa, bdan ass-akini, normalement, kra n les matchs, Lmuludya n Wehran d Lmuludya n Lezzayer, Widad n Tlemsan akked l'Olympique n Mdiya, Magra akked Belɛebbas, Belwezdad akked Paradou, Biskra d Relizane, la JS Saoura akked la JSM Skikda. Ma d Sṭif, nettat ad turar akked Burǧ Buɛrariǧ di Sṭif azekka. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ la revue de presse n wass-akini. Donc, ad awen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ad nuɣal tameddit-akini, mi ara ifak akkit leqdic-akini, mi ara tfak la compétition, la 26e journée, ad d-nawi les résultats, u diɣenni ma yella kra d ajdid i d-yeffɣen ɣef la JSK, ad t-id-nawi. Uqbel kan ad nruḥ diɣenni, yeffeɣ-d yiwen lexbar yesseḥzanen ass-akini, d lmuta n gma-s ameqqran n Salem Klari, chargé de la communication n la JSK. Ad t-nɛezzi, bien sûr, ad s-nini, ad wen-d-ifk Rebbi ṣṣber i kečči akked imawlan lmerḥum akini, imawlan-ik akkit, ad iǧɛel Rebbi lmerḥum akini d at lǧent d ṛṛeḥma. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, inna lillahi wa inna ilayhi raǧiɛun, akka i d sser n ddunit. Tanemmirt-nwen, ar tufat.